Кӑҫал Шупашкарти кинофестивальте Раҫҫейре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх фильмӗсене курма пулӗ. Кун пирки пресс-конференцире кинофорумӑн илемлӗх ертӳҫи Сергей Лаврентьев пӗлтерчӗ. Ытти ҫӗнӗлӗх пирки малалла тӗплӗнрех. Вак халӑхсен кинематографине халалланӑ фестиваль кӑҫал ҫу уйӑхӗн 19-24-мӗшӗсенче иртӗ. Конкурс программи пӗлтӗрхи пекех 12 фильмран тӑрӗ. Жюри председателӗ Глеб Панфилов режиссер. Унсӑр пуҫне унӑн мӑшӑрӗ Инна Чурикова та Шупашкара килме кӑмӑл тунӑ. Ытти жюри членӗсем вара ют ҫӗршыв киноӑстисем. Тепӗр конкурс наци киностудийӗсенче ӳкернӗ фильмсем хушшинче пулӗ. Пушкӑрт, Тутар, Якут республикисенче ӳкернӗ картинӑсене суйласа илнӗ ӗнтӗ. Сергей Лаврентьев Шупашкарта ӳкернисем те пуласси пирки иккӗленмест. Ӑна хак паракансем Елена Стешовӑпа Сергей Анашкин киноведсем тата Денис Осокин сценарист. Осокин Шупашкарти кинофестивальте пӗрремӗш хут мар. Хальхинче те вӑл хӑйӗн картинипе килет. Фестивальсен фестивалӗ программӑна «Небесные жены луговых Мари» фильм хутшӑнӗ. Унсӑр пуҫне Алексей Германӑн «Трудно быть богом» картинине кӑтартӗҫ. Тепӗр программӑна Мосфильм 90 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫак киностудире ӳкернӗ чи лайӑх картинӑсене курма пулӗ. Унсӑр пуҫне Мосфильм музейӗн куравӗ уҫӑлӗ. Унта фильмри костюмсене, кадрсене тата плакатсене тӑратӗҫ. Мастер-классем, тӗлпулусем яланхиллех йышлӑ пулӗҫ. Паллах, нимлӗ кинофестиваль те хӗрлӗ кавирсӗр, ҫӑлтӑрсемсӗр иртмест. Пирӗн пата килекен пур хӑна ятне те Сергей Лаврентьев каламарӗ. Ку чи пӗлтерӗшли мар, Чӑваш Ен халӑхӗ пахалӑхлӑ картинӑсем курма пултарни хаклӑрах терӗ. Фестивале хутшӑнакан хӑш-пӗр фильма пӗр кинотеатрта та кӑтартман. Вӗсене интернетра та тупма питӗ йывӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Антон Вовк.